Toe faatalofa atu le tatou atunuu i le faaopoopoga o tala fou mai Samoa ua se mai i le faafofoga. Ua ofo mai le isi fesoasoani a le Malo o Niu Sila mo Samoa e tauala mai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le tali atu ai i aafiaga o le pepesi o le faamai o le fiva ponaivi i le atunuu. O faiga faapaaga lava ia a atunuu e lua ua masani ai lava o le fesoasoani mai ai o Niu Sila i tulaga tuga e oo i ai Samoa aemaise le soifua maloloina, o tulaga e tau i aoaoga ma atinae tetele. O le lima ai lenei o vaiaso talu ona amataina le galuega lenei a Niu Sila faatasi ai ma fomai a Samoa, e ala i le ofoina mai ai o nisi o masini e fesoasoani i fomai, le tusa lona tauaofa'i ma le $300,000. Atoa ai ma nisi o fomai se toafa mai le Malo o Ausetalia o lo o galulue faatasi e ofoina atu le fesoasoani i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O faiga masani lava nei a atunuu o lo o faipaaga ma Samoa e fesoasoani mai ai lava i taimi o vaitau faigata. Ma o le faamausaliina ai foi lea o faiga paaga ma sootaga mautū a Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Ua faamautū atu afi tetele fou e lua a le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise lea sa auina mai mai Saina i le faleafi i Fuluosoou e talia isi vaega ua amata ona faatino i le faleafi i Fiaga ma ua i ai le talitonuga o le Ofisa Sili o le Pulega o le a le toe i ai se faaletonu i le atunuu atoa mai le pe soo o le eletise pei ona aafia ai i le tausaga nei. Ma na faailoa foi e le Minisita Tausi o le Faalapotopotoga, le Afioga Olo Fuafiti Vaai, o se tulaga fetaui lelei ma le suiga o le faigamalo fou o le a i ai, e faasee atu i ai le faaauauina ma le faamaeaina lea galuega mo lo tatou atunuu, ina ia maua uma le malosiaga moomia tau eletise. O le aso lea o le a faamaeaina ai le toe faitauga o pepa palota mai itumalo e 11, e pei ona tuuina atu ai le talosaga i le Ofisa o le Faamasinoga ua gafa ma le mataituina o ia pusa palota, lea na amata galulue mai ai le vaega o le Faamasinoga Faaitumalo. Mo le silafia na amata mai le itumalo Palauli Numera 2, ma ua faailoa mai ai foi e le Komesina o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, Toleafoa Tuiafelolo John Stanley, ua maea le toe faitauga, ma o lo o tumau lava ona faamaonia le fuainumera sa faamauina i lalo o le latou vaavaaiga. O lona uiga, o lo o tumau lava le tofi o le itumalo ia Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa. Ua tuualalo le Afioga i le Minisita Tausi a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Valasi Luapitofanua Tafito Selesele i le aufaigaluega uma a le Malo, ina ia tumau pea le faamaoni ma le fai mea lelei e tautuaina le Malo ma le atunuu, tusa lava po o ai le faigamalo e tulai mai. Ia aua ne i galo i le aufaigaluega a le Malo, e le o se Malo o se Pati. Afai ua omai le FAST po o le HRPP ona faapea lea o le a tou fefefe ai ma faapea o le a faa-FAST ia pe faa-HRPP. O lau lava fautuaga ia te outou, ia aua aua lava ne i manatu se isi o se Malo na o se Pati. O le Malo o Samoa, o outou o le aufaigaluega a le atunuu e tua i ai Samoa, ia, ae aua ne i i ai se manatu faapea o le a... Ou te iloa foi e omai le FAST o la e foi e manatu e fai faalelei pe sili atu foi le faiga a le FAST ia outou i lo matou. Ae le isi mea o le fautuaina le aufaigaluega, tuu le mea o le faitatala ma le felauloa'i tala solo. Aua tasi lena mea e tupu mai faafitauli. A, tiga na lelei, ia pei foi o matou ia, e tele lava foi tala sa fai, ia a o le uiga lava o le mea, leai o le tatou te tautua i le atunuu, aua e le o se Malo o se Pati, ia mea na taua. A, o lona uiga, ia, aua foi ne i aafia outou i polokiki ma, a ia fai lelei lava le galuega a le tagata faigaluega ia e lelei ma. Le Afioga Valasi Luapitofanua Tafito Selesele. O nai faafitauli laiti na faailoa e le Peresetene o le Asosi Soka a le atunuu, Papalii Samuelu Leslie Petaia, ua faamaamulu ese mai ai le au soka tamaitai i lalo o le 19 tausaga le matutua i le auai atu i se tasi o taamilosaga e saili ai se avanoa mo le ipu autū o le soka, ae ua tuuina atu le avanoa i le au soka tamaitai i lalo o le 17 tausaga le matutua e fai ma sui o Samoa mo le taamilosaga e sailia ai sona avanoa i le ipu o le lalolagi i le soka. Tulaga faigata lava pei ona faaalia e Papalii, e le gata i le tulaga tau i le seleni, a o lo o mataituina foi le tulaga o le malosi ma le tomai i le faatinoina o lea foi taaloga. O le faaiuga lea o Tala Fou mai Samoa, faasoifua ia.